Вітай, Йовчку! А што там нового в той сухой Гамериці? Алло, хлопці, алло, але excuse me, бо я в Америці не Йошко, але Джо. Хто? Джо? О, та то не таке красне імня, як Йошко. Ты не памнятаєш, якый ты был южо, коли сьме ходили ночами на поповы черешні? Бай галі, а як ты то добрі памняташ, як бы лем вчера было. А як бы м не памнятав? Ты не знаєш, як ты кричав з конаря: «Василю, але костки не выплювуй, бо ніс ся наїш, то й жандары по нас прийдуть». Sure, Майк, я за бойца crazy был за черешнями. О, Майк, келї то был ванцюх. А потым, потым, што за тым слідовало, the hell, get out. В Америці напевно бы єм был достал од мих пенецайду. Што бы был єсь достал, што? Ты не може червінку? Never mind. В Америці люде червінку не доставають. Она лем вас ту у краю хапат од ваших дрішлявок. Мы собі там у Америці їме пічесы, бенейнес, помейдес, подейдес, шкробері, а и пай. А на то шитко пиєме муншайн. Але пенецайда то є такый цицок, што ти висит на брюху знука. Кед лыгаш черешні з костками на гаряб, то ся ти они там до него напхают. А як тот цицок там напухне, та доктор мусит зробити reparation. Преріже ти брюх недалеко од пупка, отріже цицок, зашиє стичами и окей. Пані карчмаричко, а гей же вы николи не чули за тоту американську паню зайду зоз цицком на брюху, щезла бы. Дайте ту 1 літер той нашей подкарпатской теркелиці. А ты, циган, грай 100 стріль до твоєй матери. Про мене воячка. Мамко моя, кед прийдеш, мамко моя, кед прийдеш до Леботі, кукацані обертай, кукацані обертай твої очі. Там увидиш ти свойого синачка. В уніформі мундірі, в уніформі мундірі за вояка. Там увидиш ти свойого синачка. В уніформі мундірі, в уніформі мундірі за вояка. Йошку, же би тебе качка копла. Та ти за тоти 4 рокы у Америці майже цалком забыл по нашому. Гей, пані карчмарка, принєс нам ту 1 літер тей нашей чехословенской сливовиці. Най тот Американ заполока своє собі сухе горло. Так но. Покоштуйте, я и печото доляла, и попру насипала. Vivat! Живіо! Good luck! Здравствуй! А, но, та то уже не така, як тот американскій муншайн, што моя бурдинґ боска варила з погнитых бандурок, же як єм з ней пару погары выпил, та ми аж ґамбы побелавили, та и очі почервенили, же лем так єм смотрил, як коцур з осічкы. Але вату мере з тобом, Федоре, чом єс такый смутный? Чи може єсь больше лыґнул, як треба? Бо ми ся видит, же одколи мы ся не виділи, та ты ся барз преченчовал. Но, не будь crazy. Go ahead, выпий ми ище по єдній. А тераз розправляй ми дашто. А, я маю таку машину, што розправляє там она дома. By gosh, а яку? Як ся менує? Чи може ґрамофон? Найліпшу, што єм мог найти. А як, на одплату? Але там, за готовый ґрош. А натягуєш ю, же бы почала бесідовати? Ніт, она ся рушить сама од себе. Та як ю заставиш? Єй не мож заставити. Не мож заштаповати? Та як? Бесідує и през ноч? День и ноч. Дїд, то мусить якась нова быти. Не будь дурный, Йошку, та я ся з ньом оженив. Но, та я не думал, же ты такый фіґляр, Федоре. Та за тото я тепер зафундую. И циґаном тиж, бо видиш же як поджмуркую. Та нова камашля, грайте єдну скакачу. Єдну собі зо словами и танцюю з дівчатами. Гей, гой, Яшка за царом, отоптали мняку гусаром. Гей, гой, Яшка за царом, отоптали мняку гусаром. Єдну собі зо словами и танцюю з дівчатами. Гей, гой, Яшка за царом, отоптали мняку гусаром. Гей, гой, Яшка за царом, отоптали мняку гусаром.